Our basic idea is like that. ในมุมมองของเขาก็คือเขาไม่จำเป็นต้องไปสร้างปรัชญาอะไรที่มันเยอะแยะอะไรเหมือนกับประเทศอื่นนะครับขอแค่50 หน้าแต่เป็น50 หน้าที่ได้เหมือนเป็นตัวสรุปที่เขาวาง4โครงสร้างตรงนั้นเกี่ยวกับ education การพัฒนาการรูทอะไรต่างๆพวกนั้นทีมชาติมาแล้วก็ทำเป็นตัวสรุปออกมาแล้วส่งต่อไปหาผู้ปกครองนักฟุตบอลกูหรือทุกคนในประเทศให้ได้รับรู้เรื่องกันว่า JFA มีฟิโลโซฟีแบบนี้นะมีวิธีการนี้ Yeah, how to launch the and how to create the Japan's way. Basic idea is this. This is one of the painting from the Paul Gauguin in France. The name of the title of the painting is "Where Do We Come From? What are we? Where are we going? Past and now and future." การสร้าง Japan Way ของเขาก็คือมาอิงมาจาก3คำถามนี้นะครับก็คือเรามาจากที่ไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วก็เราจะไปตรงไหนซึ่งมันอิงจากรูปภาพตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงระหว่างอดีตมาสู่ปัจจุบันทำอะไรแล้วก็อนาคตจะทำอะไรต่อ Because the backgrounds of each country, each area is totally different, and also our football culture is well influenced from our background and history. Japan is an isolated island in the far east in the world, and we are very unique and something special culture we have. It's a totally different from the culture of your country, Thailand. Something similar, but ในปรัชญาของ JFA ก็คือมีเหมือนกับต้องอิงกับวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆด้วยนะครับเขาบอกว่าอย่างญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นเกาะแล้วก็เพราะฉะนั้นมีวัฒนธรรมของตัวเองเขาก็จะอิงจากวัฒนธรรมของตัวเองมีบางอย่างที่อาจจะเหมือนกับเรานะครับบ้างนะครับแต่เขาก็มีเป็นของตัวเอง That's why the ideal status, what kind of ideal status we should have? Because we have two missions. We gonna be the world champion until 2050. If we could be the world champion in 2040 or 40 something in some World Cup, what kind of future world in Japan we have? Not only the football, also the environment, circumstances surrounding the football. This is the ideal state of Japanese football. Then, how to approach until the way wants to be? This way, how to do what do we want to be when we become world champions? Thinking backwards from there. What do we want our football to be like then? Then, okay, ideal status is should be like that. It should be Japan's way. เขาก็วางเส้นทางของเขานะที่จะไปสู่เป้าหมายที่เขาตั้งไว้อย่างแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2050 ก็มีการมองย้อนกลับมาถึงเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะพัฒนาอยากเห็นฟุตบอลของเราเป็นยังไงหรือว่าสภาพแวดล้อมองค์ประกอบอื่นเป็นยังไงบ้างก็มีไอเดียจากด้านล่างที่เขาเขียนเป็นตัวหนังสือเป็นแถวๆไว้ตรงนั้น Later on, we will provide you the URL of the website because you can visit our website and you can see everything Japan's way in the English version. If you can understand Japanese version is much better than English version. We have both Japanese version and English version. That's why later on you're gonna visit the Japan's way English one. Please try. You're connecting with the Wi-Fi now. Yes. And Google Japan's way. ใครสะดวกเข้าเน็ตได้ก็ลองพิมพ์ใน Google นะครับ Japan Way มันเป็นเว็บไซต์ของทาง JFA ที่มีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่ในนั้นก็มีคำอธิบายเรื่องนี้อยู่ And you can see the PDF 54 pages and you can download it into your PC and mobile phone. ถ้าใครเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดได้นะครับลงในเครื่องได้นะครับเป็น PDF นะ อันนี้อุปโภค If you are very interested about the Japanese way, please download it and learn it about that.
And now end of your trip in Japan, I got an examination about the Japan's way information. Okay. ถ้าใครสะดวกได้ดาวน์โหลดนะครับอยากเรียนรู้ก็เรียนรู้โหลดลงมานะครับศึกษาก็ใครที่ศึกษาได้ดีก็เขาบอกเดี๋ยวมาสอบด้วยเขาอยากจะมีบททดสอบว่ารู้จริงไหมเลยนะ If you cannot pass it, you cannot go back to Thailand. ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ต้องกลับเมืองไทย You pass the examination. And now there are 7 different topics in the Japanese way. 7. ก็มี 7 ข้อนะครับใน Japan Way. And why we launched the Japan's way again? Because this word, Japan's way, we started to use Japan's way, this word from 2006. ก็ Japan Way ก็มีการถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆก็เริ่มทำมาตั้งแต่ 2006 แล้วนะครับ 2006 means just after the World Cup in Germany. Japan national team, the result of the World Cup was terrible in Germany. Head coach was Zico from Brazil. ตอนนั้นเริ่มต้น Japan Way จาก 2006 ที่ไปแข่งที่เยอรมันนะครับตอนนั้นซิโก้ก็เป็นโค้ชนะครับแต่ว่าผลงานไม่ดีก็เลยมีการคิดเรื่องของวิธีการต่อ And after the World Cup in Germany, media and many Japanese people disappointed about the result. And then many people say, football of Japan is terrible. Football is not suitable for Japanese people because we are very short and not strong enough. Baseball is #1 popular sport in Japan. Baseball is okay for Japanese people, but football, no. Give it up. The atmosphere after the World Cup was like that. จากผลงานที่ไม่ดีตอนปี 2006 ที่เยอรมันก็ทำให้นักข่าวหรือว่าคนแฟนบอลอะไรเงี้ยไม่พอใจแล้วก็บอกว่าฟุตบอลไม่เหมาะกับญี่ปุ่นแน่ผู้เล่นกับตัวเล็กบางอะไรเล่นก็ไม่ชนะเขาเลยเล่นเบสบอลน่าจะเหมาะกว่าประเทศนี้มากกว่า Very negative atmosphere after the World Cup from Germany. Then new appointed head coach of Japan national team. He was Ivica Osim. He is a former head coach of the Yugoslavia. Not too famous in the world, but very, talented, very charismatic, and very big influence he gave us in one of the professional club, Jeff United, Chiba Prefecture here, the local team of the Chiba Prefecture. He got a championship suddenly because of his powerful coaching ability. Then he was appointed as the head coach of the national team after the World Cup in Germany. Then he said, why you have so negative opinion about the Japanese football? Japanese have actually very nice potential if we compare with some of the European players and European countries' national team. We have to have the confidence. Japan is not England, Germany, Spain. We should have our own character and our strength. It's probably we can say Japan's way. Then we started to use the word Japan's way in 2006. หลังจากผลงานไม่ดีตอนนั้นนะก็มีการเปลี่ยนโค้ชก็ได้โค้ชที่เคยทำทีมชาติยูโกมานะครับแล้วก็เขาก็เข้ามาทำงานแล้วก็บอกกับทุกคนว่าไม่ต้องไปแคร์เสียงที่มันไม่ดีหรือมุมมองสะท้อนที่มันไม่ดีแต่ว่าเรามีจุดเด่นที่เราดีกว่าประเทศอื่นหลายจุดนะครับบางทีเราดีกว่ายุโรปบางที่อีกเพราะฉะนั้นก็มาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นะเพื่อประเทศแล้วก็สร้างที่เป็น Japan Way ขึ้นมาดีกว่า That was 2006. And now, last year we launched the Japan's Way again, 2022. Already 16 years passed from when we just announced 2006 about the Japan's Way, right? Then, during the 16 years, we didn't mention about the tactic. We should have our own character, how to play the football, what kind of system, what kind of style of play. But
media has a big influence right now, not only in Japan, Thailand, I think as well, and not only the Asian country and football has a big influence by the media. Media say Japan's way. What is the Japan's way? It's very negative tactics. Japanese are very short. That's why we try to play 100% possession. We don't need defensive play. Or, if we tackle, if we make a battle with European players, we have no chance. That's why we should not have the body contact during the football match. Or, 2008, Spain national team got a championship in a European championship, and Barcelona was exposed very nice tiki-taka. This is the way of the Japan football. Many people thought like that. That's why, media led the meanings of the Japan's way to different direction. That's why we have decided last year to launch our own idea, real idea about the Japan's way. เขาบอกว่านักข่าวก็มีผลสำคัญในการชี้นำเรื่องของวิธีการเล่นที่เป็นในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับบางทีก็ไปยกบาซ่ามาบ้างอะไรว่าจะต้องเล่นแบบนี้เล่นแบบนั้นนะครับแต่ว่าผ่านไป16ปีก็เมื่อ2022เนี่ยเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนวิธีการในการสร้าง Japan Way ใหม่นะครับโดยนึกถึงอาจจะเป็นคาแรคเตอร์ของเขาวิธีการเล่นหรือรวมไปถึงวิธีการสร้างผู้เล่นที่มันเหมาะสมกับในความเป็นญี่ปุ่นนั่นเอง Even though I mentioned already there are only 54 pages, but a lot of data and explanation why we launched again the Japan's way. You can see, you can check in the website later on. English is also very troublesome for you, right? That's why you copy also all the sentences and then you put Google translation, and you can read in Thailand abroad. It's much easier for you. This is a definition of the Japan's way. We want to win the World Cup until 2050. That's why to achieve this, we must become the happiest country in the world through football. Japan's way is our path to achieve the goal. Because, we did some of the profiling of the strong country of the football. What is a strong country? No, we are thinking these are strong country. And then we did the analyzing. What kind of coach education, what kind of the youth development they are doing, and what kind of the circumstances, the environment they have. And then we finally analyze that. These kinds of strong country, developed country of the football is, they are not focusing only winning. They are doing a lot of things for the ordinary people, how to make the population of the football. Role model is England. England is doing amazing, a lot of things for the women's football and the football for the how to say handicapped people. Yeah. Not only they are not aiming just win, no. How to make the happy environment through football. That's I don't know how is the situation in Thailand. In Japan, a lot of junior high school student boys and high school boys just they want to just win. That's why a lot of talented players want to go to the very famous high school with football. You cannot imagine one of the very famous football high school of the football. There are 300 players in the club.
in one high school, 300 they have. But how many players they can play on the pitch? Only 11, right? Now we allow them to register not only the one team, 5, 6 teams to register for the league, national league, regional league, prefectural league, first division, second division, third division. And this one of the very famous high school team has a 6 category. But 6 by 11, only 66 players, right? But they have 300 players. Most of them don't have the opportunity to play football in an official match. They are doing just training match. It's very bad. But they want to go there because it's very famous high school. Even though they have no opportunity to play the official match, but they go. They just thinking, if I go there, I will be one of the part of the very famous high school. It's a totally different idea from us. That's why now we started to announce now not only winning, to play. This is the most enjoyable thing in the football. เขาบอกเขาถึงแม้เขาจะตั้งเป้าเป็นแชมป์โลกไว้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ไปศึกษาหลายๆประเทศดูก็คือหลายๆประเทศที่เขาพัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้ไปตั้งเป้าว่าจะต้องชนะเขาตั้งเป้าเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มประชากรทางฟุตบอลเพิ่มโครงสร้างอะไรต่างๆให้มันดีนะครับอย่างประเทศอังกฤษก็มีแบบส่งเสริมฟุตบอลในพวกคนพิการด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับแล้วเลยมองหันมาย้อนกลับมาดูที่ตัวเองก็บอกว่าในเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นก็คือว่าเด็กๆที่เก่งเนี่ยคิดแต่เรื่องชนะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากไปเล่นไปอยู่แต่โรงเรียนดังๆพอไปอยู่โรงเรียนดังๆก็เอาเด็กไปรวมมัน300 คนแต่ว่าถึงเวลาเล่นได้เล่น11 คนถึงจะแบ่งเป็น6เกรดก็ได้เล่นเต็มที่ก็60 คนอีกที่เหลือก็ไม่ได้เล่นก็ซ้อมเดียวมันก็ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีในการพัฒนา That's one of the big problem in Japan. But the biggest problem in Thailand is different, I think. We have our own problem, but you have your own problem in Thailand. How to solve this kind of problem is the most important thing for football coaches. That's why we defined the Japan's way like this. We have 5 things in a definition of Japan's way. 1, we must create an environment that allows everyone to enjoy football. This is environment. เขาตั้งนิยามเอาไว้นะครับ5อย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นJapan Way ก็คือข้อ1ก็คือต้องมีการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ทุกคนนั้นเกิดความสนุกในทุกๆเลเวลของการเล่นฟุตบอลมีส่วนร่วมให้ได้ Second, we mentioned about the players. Players must think for themselves, decide and take action to execute their technique, blah, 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 players. And then third, qualified coaches we need. Environment, players, coaches, and then 4, the players we develop through the process, we're going to make the national team. Number 4, national team. Then number 5, if in the near future our national team gonna be the world champion, not only the football person, the ordinary Japanese people feel very happy. This is how football can help us attain happiness. These five, we make the definition of the Japan's way at first. ข้อ2ก็คือเขาบอกว่าผู้เล่นของญี่ปุ่นเนี่ยควรจะต้องเป็นผู้เล่นที่เหมือนคิดเองเป็นเล่นเองเป็นนะครับมีเทคนิคต่างๆพัฒนาด้วยตัวเองได้เป็นนะครับแล้วก็มีความสนุกกับการในการได้มาเล่นได้มาฝึกแล้วข้อ3ก็คือว่ามีโค้ชที่เก่งมีความสามารถนะครับมีการส่งเสริมความรู้ที่ดีนะแล้วก็ข้อ4ก็คือว่าเมื่อพัฒนาผู้เล่นได้แล้วเหล่านั้นได้แล้วจากโค้ชที่ดีแล้วก็ส่งต่อไปสู่ทีมชาตินะพอจากทีมชาติมีผลงานมากขึ้นก็ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขร่วมกันทั้งประเทศนะครับคือการมีส่วนร่วมของคนทั้งประเทศเข้ามา Okay, now let's see the concept video of the Japanese way. Only 2 minutes 20 seconds, and a lot of different kinds of person will appear in a video clip. Try to find, this guy is
his job is like that. He's a student. He's a whose son is this? A lot of story inside. That's why I try to find out what kind of person will appear in the video game. ลองดูในวิดีโอนะครับก็มีคนหลายๆ กลุ่มหลายๆอาชีพสาขาอาชีพอยู่ในนั้นด้วย Yeah, this video clip you can check on the website as well. If you click the button, you can fly to the YouTube. That's why you can see everywhere. Not only in Japan and in Thailand, you can see this video clip. This is one of the very important message from the JFA to the Japanese people. It's quite difficult to see the whole picture. That's why this is a so-called double pyramid of the Japan football. In European country, it's very common to not divide, to understand the sport in two ways. And one is a competitive sport. Other side is a fun sport. But in Japan, as I explained already, every football boys and girls want to be the champion. That's why they go to the just famous high school, the famous crowd.